Oh, yo, yo, kita berada di Ketewel, tepatnya ada di Black Sand Coffee and Eatery. Sekarang kita, siap, pas. Ya, pas. Kita coba ci vlog, Pok. Kita masih di pura-pura food blogger. Food blogger. Food blogger. Pura-pura food blogger. Kita berada di Ketewel, jadi teman-teman, cerita sedikit buat teman saya dari Bangli buka warung di Ketewel. Ya, kita akan mensupport semeton Bali supaya biar rame. Sama dengan teman-teman di rumah, kalau punya usaha warung atau restoran yang belum ada yang promosi, kita siap mempromosikan. Yang ada budget, ayo, amun sing ada, sing ngéngkén. Gratis, oke. Ulah-ulahang, tapi ingat, jangan gengsi. Gengsi itu adalah membunuh harga dirimu. Jadi, Black Sand Coffee di Ketewel. Sebelum lampu merah bypass Ketewel, sebelah kiri jalan, timur jalan, ada Black Sand Coffee and Eatery. Ada makanan apa saja di dalam, kita akan mencoba makanan dari Black Sand. Teman-teman semuanya. Kalau punya usaha, kalau punya bisnis, apapun itu, ngiring bareng-bareng, kita promosikan bareng-bareng. Ada dadi bareng, mun sing ada sing ingin kita gratis, cara nanam tek-tek punyan poh. Tanam yang mabunga, ada empok bungané, bang kan dia mabuah, dia mabuah, mara idih buahné. Mana misalnya yang sing bang, eh? Do Kang Wang. Mana beli dia, nah? Beli. Mana yang mang, eh? Nyén, Dén. Nah, itu lemah sih, Mbak. Oh, nah, pokoknya kita akan membantu teman kita yang punya warung dan restoran. Let's go. Yuk, yuk, ya. Ih. Main, main. Ya, jangan ci paling. Apa, apa kolor? Pura-pura food blogger. Maya ada lagi mensupport timpal-timpal. Saya nyupport timpal ya, don ci. Di samping raga kan mensupport timpal, mabelanja dan pura-pura food blogger. Maya, tenang ci. Eh, bisa aja coba nelpon ci, ada chicken parmigiana dan bisa juga mah itu. Maman jelema ya? Maman jelema 48.000. Chicken cordon bleu 49.000. Blue, blue, blue. Ada maman, cicing. Oh, nah, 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 nah. Ada bejap manci, pork belly. Oh, tuh ada wagyu beef skewer. Apa, Mbak? Skewer. Oh, apa, eh? Maman jelema kok nih. Oh, maman jelema. Oh, nyang, nyang, nyang jelema. Oh, nyaman jelema. Ada nak nawang ci bes bedik soalnya nak nawang di Ketewel. Ada anu ci Black Sand Coffee and Eatery. Wang ci artinya coffee and eatery tuh. Apa ini? Kopi dan kopi. Eatery dan makan. Kopi, oh, no, ini ya. Tadi ya? Bang, kopi. One, two, three. Kopi lu. Nah, nah, nah. Anak pedih, nah. Pokoknya ci kita harus saling support, saling bantu ya mau Bali, oh, ci. Oh, niki tapi gimana? Ah, niki ininya, pork belly-nya. Oh, ci nggak mabe? Belinya céléng, céléng. Céléng, biasa. Céléng. Cai lah. Bareng-bareng lah. Nah, dum-dum nih. Kan yang namanya. Jangan. Namanya lemak. Ingat, ingat, ingat. Chicken parmigiananya, Pak. Saya ngomong. Chicken parmigiana. Namanya, yang bu, Maya, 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 yang. Ini, iya, Bang, iya, yang iya. Anggon makan, cing. Oh, makan. Enak, enak, Maya, yang. Timpalnya agak beda nyaman kan. Siap, yang banyak, Bu. Januk. Ini adanya pork belly, Pak Cina. Enak. Enak. Jadi, Mang? Aman loh. Tetap, Mang. Pork belly. Pork belly. Jadi, Mang? Oh. Pak, ini untuk minumannya, ini namanya coklat latte, ini pandan latte. Minuman lemon ini? Ya. Oh, minum. Oke. Ini si baju nih, Ci. Nah. Nah. Cuan luar biasa nih. Nah, dan pork belly nunci itu adalah chicken parmigiana. Parmigiana. Jadi teman-teman semuanya, masih di Pura-Pura Food Blogger. Ya. Hari ini saya bersama Mang Eo. Kita berada di Black Sand Coffee and Eatery. Iya. Alamatnya di Ketewel. Jadi kita hari ini makannya pork belly dan juga ada chicken parmigiana. Iya. Mama, apa nih? Wéh, tak di garnis to. Minyak lagi caplok lagi dibukun. Liak nemu. Tetak cibin. Pork belly. Harganya, oh. Chicken. Chicken. Chicken parmigiana. John. Jadi mah. Paman. Dan, Bang. Dan ayah. Juga dengan mah jadi. Ini vitamin. Vitamin C. Nyaman, Bang. Nyaman. Nyaman. Jano. Oh. Sing tan main cia. Yang yakin, Bang. Jano. Iya, nggak tahu nama cilok main ngaba basang wayah, imulih pasti bakal basang. Oh, nggak malu. Ini, Bang. Pasti kadén ongkosnya mewah, kadén mahal kan. Udah gitu kan tali. Wagyu beef squadnya. Wagyu beef. Ah, beef, beef apa? Beef to beef. Ayo, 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 sapi apa? Beef itu apa lah? Sapi. Oh, sapi. Oh, ya. Siapa sapi sih? Yang alergi. Bisa. 200 emang. Yang ini spaghetti bolognese. Oh, iya, iya. Bang Mas spaghetti. Mun ci alergi ajak sapi, tidak ci makan spaghetti bolognese adané. Bolognese. Apa? Bolognese. Bolognese. Oh, ya. Ah. Bolognese. Ini, Pak, chicken pizza. Chicken pizza, pizza, chicken, oh, iya, ya. Oh. Oh. Komplit. Semua murah, Mang. Mudah dijangkau, harga terjangkau. Oh. Sekarang makan, Mang. Kan, Mang? Apa, Mang, sih, Mang? Enggak. Pizza. Kan, Mang? Nyaman? Nyaman. Dan ini salah satu makanan favorit saya yang ada di Black Sand ya. Ya. Jadi kita sekarang hari ini pro-pro vlogernya berada di Black Sand Coffee and Eatery di Jalan Raya Ketewel. Nah, teman-teman kalau ke Tewel, silakan mampir ke Black Sand ya. Ayo. Black Sand ada apa dan ini nah? Ada wagyu, ada spaghetti, mie spaghetti. Ada chicken, apa dan parmigiana, ada pizza dan juga ada yang tadi saya makan adalah pork belly. Pork belly. Pork belly. Ya, nyap, nyap. Itu adalah chicken parmigiana. Ya, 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 ya. Pizza, chicken pizza. Chicken pizza. Chicken pizza, chicken pizza. Ya. Jadi, teman-teman di sini walaupun tempatnya mewah, tapi harganya masih tetap bisa terjangkau. Ya. Cak lagi nih, bes. Banyak ikut ya. Dalam naik. Tapi, Bu. Tunas sapi nih. Tunas Cina. Si bangun apa? Pun masih ngajang-ngajang, Pak. Apa hubungannya, Cang? Bang, ya tiang ide. Setengah i, yang i. Mang, tinggal nak, Mang. Ya nu kenceng. Mémén cang tua, mémén iba ben sangat tua jumah. Nu tetap ngalih sangat. Nu tetap megai. Enak ya. Itu enak itu, nak. Nak, nak sing lapis. Lén deh, Mang. Itu, enak itu, Mas, yo. Nu kuat, Mang, tinggal nu kenceng, batis nu ngelah 25, dua nu tinggal-tinggal. Ya, mungkin rakyat itu di saat ini masih membutuhkan tenaga. Sing ai itu, apalagi ini nak Bali, nya nak Bali, nya rakyat nak Bali. Sing ai ini apalagi aja nak Bali. Ulung ya mau Bali, udah ya mau nak luar, ulung ya. Mabalik ulungin. Ini kan jadi nih. Bu, apa ngajeng? Ten, belum tiang ten ngajeng, Pak. Ini mendingan sama ngajeng barang yang Oh, dados tegak. Nggih, tadi tegak, saya tadi tegak. Oh, udah bejak kan, Bu, ini. Oh, Bu, dia bejak. Nah, oh, nggih, nggih, mendingan, mendingan. Benar, oh, nggih, nggih, mendingan. Nggih. Kan yang aman, Bu, pada bos yang pizzanya, Bu, dan pizza. Pizza ada dan chicken pizza ada nih. Oh, kénten. Tiang kadén tiang nak banten saé pang niki, Pak. Ini banten saé pang. Ah, ini makan saé pang, nih, mamain jelema nih. Chicken pizza ada nih. Oh. Kan? Tuh, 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 chicken parmigiananya, ayam tuh ayam. Di kadén tiang nak es krim nih, kok. Iya. Iya, ada es krim nih. Nih, malah mencari ini, ya, ya, yang. Oh. Mencari ini. Nih, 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 nih. Spaghetti, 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 nih, spaghetti, spaghetti. Tapi nih, kok. Spaghetti. Ada cara cacing, ang. Ini pemakanan Italia nih, Itali nih. Ini kan bisa. Mudah ini. Sabar, ya. Sing bisa. Makanan Bali, Bang. Apa kedaging, Bu? Ini ada pizza, ada magenep, ada apa kedaging, Bu? Lawar kambing. Kaicén, Pak, ya. Mayong, Mang. Icén. Iya, iya, nak Bali, Mas, Bu. Nggih. Pang sepalan niki, niki wénten masak Bali. Wénten, ada apa kedaging? Pang sepalan tiang ide, Pak, nggih. Bayun tiang nduk sajan. Ah, sen ada masakan dari bé kambing nika, Pak. Noci, ya ling bé ide magenep daging, kambing daging, cang sing ling bé kambing. Menah menyengep ya. Engkén. Banyak sepalan yang ini. Ini iya cepok, oh. Apa daging mau, eh? Napi dados yang penting. Kambing. Nggih. Dan ya, Pak, dia ya, liang kambing, cang pesan. Nah, engkang mah, Pak, engkang. Gapur nasi ini. Adi nangka darang nasi. Adi nangka kentang tuh. Oh, kentang. Sampai nggak kambing? Ini order nih kambing. Sabar, Bu. Oke. Sebagai manusia itu harus saling membantu. Oke, makasih, Pak. Ini mula harus itu, nah, yang tadi mengkiang. Oke. Bu, anak nu kuat, nu kencang. Oke. Ngayen bu ngalih gaé, umun. Ampun, ampun ngalih gaé, tiang. Mau kaya ngaé apa, ngaé usaha. Ampun, tiang pun lah usaha, tiang. Usaha apa? Ide-ide. Yang sing usaha, ya, Bu. Yang, oh, iya, yang usaha. Mana makan Bali, nah. Makanan Bali. Ada ini nasi tumpeng, Pak. Nasi ini tumpeng. Dini di luar, di samping ngadep makan-makanan ini sing bu bisa nih di luar-luar negeri nih, nih ada lawar, serapah, jak gulai kambing. Oh, kénten. Nggih. Berarti luwung niki nggih, wénten masakan Bali, wénten masakan luar negara, wénten. Luar negeri? Nggih. Mangkin enggak, Bu. Nggih. Yang alangajeng, iki beli yang alangajeng, Bu, ngajeng mesti ngajeng, mangkin. Nggih. Nggih. Ampun yang mikir yang biaya, oh, maya, nggih. Terima kasih, Pak. Ampun tiang namanya. Nggih. Nggih. Nggih, dados tiang berdoa malu. Doa aja malu. Makan. Nah, berdoa, nah, nggih. Berdoa. Belum makan, harus berdoa malu. Nggih, tiang. Nih, sendok, nih, sendok garpu. Tiang ten bisa mas sendok, Pak. Sing bisa. Nggih. Nggih. Kayaknya kenapa? Bang ide niki. Adi celap sendok naé. Oh, Bang. Anggon ngajeng, anggon ngajeng. Oh, gitu, kadang jalan. Ngajeng, ngajeng. Mana yang ini, mau ini ngajeng enak ya. Bu ami-ami, ya. Tumben ngalih makan kok kéné tiang, Pak. Membiasakan makan apa yang Makanan kéto nasi séla, cuma nasi séla pipinang. Dalam, dalam, ya. Bo, jamang nak ngajeng-ngajeng, Bu. Dini apa ada di Black Sand makanan Bali, lawar plék, lawar kambing, apa ada? Ten bani lawar plék. Dan niki ampun ten bani lawar plék, niki wénten lawar Bali. Oh, Bali. Magenep ada dini. Di panak pisaga tiap plék sing inget-inget ikan iba ya. Step ada itu. Oh, gitu. Ya, Bu. Ajeng lah, ajeng lah. Harus ikhlas, harus dengan Siap, siap, ya, Bang. Bu, sendok ada berjemaah sendok ah, ngong ajeng udah sendok di lima misi tetap ngong lima. Bukan, Jan. Hao. Bisa nggak sendok? Lihat, Ibu, nah. Bisa nggak sendok? Bisa. Yang sendok garpu nak lah, ngong nanya pajak bungut aja. Ngong nyendok tuh, ba, tuh, bajang, ajeng, Bu. Oh, kéné luung di dini, Mang. Saja. Teman-teman semuanya, mohon maaf. Jadi ada ibu-ibu yang datang, jadi kita masih tetap di Pura-Pura Food Blogger. Jadi kalau di Black Sand ini, di luar kita menjual ada parmigiana, pizza, Italian food, Indonesian food, kita juga menjual makanan Bali, yaitu lawar kambing. Jangan khawatir, walaupun tempatnya seperti ini, tetap harganya murah. Lawarnya yang boni ya. Buah-buah boni ya. Ica tuh cicing. Oh, ica. Ini ki bé sipah dan serapah. Ya. Makasih, Pak, nggih. Nggih. Ajeng, ajeng, Bu, alon-alon, Bu, ajeng, Bu. Nggih. Kan ada santai, Pak. Hah? Santai. Tadi sunlight? Oh, niki santai. Orang saé ini éwah. Saé. Namanya. Bang, bang, bubuk, bang, bubuk. Oh, bang, bang, ah, itu. Onyang madah nari. Iya, reng nari. Main ini, Bang, main ini, Bang, Bang, makan, Bang. Bih, kéné pelayan ini. Makan, makan, Bu, makan, Bu, makan, Bu, dapat tahu, Bu, makan, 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 Bu, makan. Bendan dia agak sugih kajak tiang keluarga tiang main. Ya, loh, kami. Anaké. Sate kambing. Oh, kambing ya. Dagang niki ten memilih-memilih nak mabelanja nggih. Nggih. Ya, sedun kok kéné nak idih-idih mabelanja mai ladén masih. Ladén. Tenang, Bu. Malih bos mang, oh, jak tiang mai ya. Tenang kan, majeng kan, nggih. Aman. Yo lah, oh, ini jelema. Tamuné né sing ganti sing lampé satak, Mang. Udah ini, Mang. Bapak kan manyin? Tiang manyin. Makan, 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 makan. Wah, lu makan. Bu, Bang, ini iya, Dek, Bu, niki, Bu. Bang, ini iya, Dek. Aku, aku, Mang, aku, aku. Ya, Pak, ya. Udah bang, mau, mau. Mau, Ibu. Ya hangat, Bu, ya hangat. Ya hangat, ya. Ya hangat. Mang. Daging gula, Dik. Sate memang luar biasa, Mang. Daging kopi, Bu. Seduh. Kepala nyanyi ngalih kopi, ya. Aja, aja. Lang, lang, lang. Lang makan. Tadi barang Pak yang pecah saja. Ya, namanya. Ngajak. Mang. Tetap pasang, Mang. Niki toya, Bu, nih. Niki sambal mesel ada nih. Tadi sambal mesel? Matahan. Sambal matah. Matahan. Matian sambal mesel ada. Jangan lawar kambingnya. Enak saja, Pak. Aduhai rasanya. Ini, Mbak Iwan. Mungkin dia yang malih bos. Yang betak pas ada orang gedé bayun. Mang, sing rugi raga mai ci, Mang. Jangan, Mang. Oh. Pajak grup sambal lah. Oh, dia. Kerupuk. Enggak, grup sambal, kerupuk. Kan ini lagi. Nah, makan, makan, makan. Ya, ya. Menikmati lah, menikmati. Boleh, boleh, boleh. Boleh lah. Saya pan ngalih ban jajan sajan. Oke, teman-teman semuanya, kita sudah makan. Mang El sudah makan, saya sudah makan. Kita sudah memberikan ibu-ibu ide-idenya makan, ya. Ya. Chicken parmigiana, ada pizza, saya tadi ada apa, Mang? Kambing, lawar kambing. Pork belly, lawar kambing, sate kambing, serapah kambing. Pokoknya di Black Sand, makanan luar ada, makanan Indonesia, dan tentunya makanan lokal ada. Ya, lawar, betul, ya. Lawar kambing, ya. Ke sini jangan sungkan-sungkan, langsung aja masuk ke sini. Tempatnya di Tewel. Di jalan raya menuju ke, jalan menuju ke bypass, sebelah timur jalan ada Black Sand Coffee and Eatery, gitu ya. Walaupun tempatnya mewah, tapi itu bukan berarti makanan kita mahal. Itu adalah salah satu ada servis dan membuat kita nyaman berada di sini untuk makan. Jangan khawatir, harganya murah. Pokoknya ada 30, 40, 25, 35, tidak ada lebih dari 100 makannya. Pokoknya murah, enak. Ya. Ya. Pokoknya mai, oh, jamin mai ngambil basang. Yuk, mulih nih pasti betak basang. Pasti waras. Jamin, oh, yakin 100%. Ya. Apa itu ini, Pak, ya? Oh, nih. Ya. Ih, dia ci baca dompet mara. Yo, ini macam dompet. Aku udah tangin tuh, eh. Enggak, yo. Eh, piot, piot. Dia jadi ajak ngai konten. Udah angkat ngenos makan, berhubung timpal makan di Ketewel, di Black Sand. Coba pes ngapa auto dompet cangol. Ci banca dompet tuh. Saya nggak nyemak dompet. Ci banca dompet, eh. Mek nggak nyemak dompet, ini nang. Peso nyang bak ci, eh. Dompet ci selap ci ke kantong ci, eh. Lu nak musuhan yang, eh. Kecelap ci ke kantong, eh. Apa, eh? Dompet, eh. Saya nggak nyemak yang, oh. Pes, eh. Itu nih, ai, ci, kok ada ci apa pes, eh? Mau, mau, nang, mau. Oh, oh, mau, mau. Nah, ini nak orang, orang membayari kamu, tenang, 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 oyong, oyong, dia, Mang, ya. Nah, nah, yang, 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 ini, nih. Eh, Mang. Mang, ija piot, Mang, jak nulung timpalé, Mang, kar ngaé kontén pura-pura food blogger, ija di Tewel. Oh. Apa ci pis, apa? Kan dompét ci, apa dompét? Né coklat ci, coba aja dompét né. Tak nyala dompét né. Cang. Kan ci orang cang ngaba, cang magrenot, ngaba kaméra, ngaba magenep. Yang ngaba, cang. Loh. Ini lalah, lalah, Bu. Jan, tiang matakon niki, bapak niki nak aba pis belanja apa sing? Yo, Bang, cang, eh. Nak mau utang. Nih, ngaba urin, cang melang-melang, ngaba dompét. Anci inget nih, yang ngemang-ngemang dompét, eh. Loh, cang, nih, nih. Anci urin, cang. Dompét. Kok pancang, nih, ya. Pasal wilayah, cang, amah, ya. Taiket, no? Ya. Taiket. Layah, eh. Mulih malu, atmo yang ini. Pungut, ci, eh. Eh, ci urin cang ngaba pis, eh. Ci ngaba dompét, cang ngaba kaméra, ci kaméra, cang ngaba tas, ngaba cang tripod, cang ngaba. Berapa? Mau ngil, mau yang ngil, Bu. Ngil, Bu. Ini mau yang bilang hitung, mau nang. Ini ada nih, nih. Mulih malu, ci ngumah piring. Nyak, nyak, ngumah piring. Mun pang sing mah, ya? Pokoknya impal ini. Walaupun timpal ngelah, Mang, tapi tetep support, raga mun support nyama, lamun timpal, eh. Ampura, ampura, dumun, Pak, nggih. Pak tan mata jinah, nggih. Ngabok ya, ngabok jinah, kan kutang. Tapi jumah menjang. Oh, nggih, ampura, dumun, Pak. Pang tan ya miagang niki petulu nyama, masih tiang, masih anak Bali, masih niki. Ampun, Bang Yang, tiang mayang. Bu, Ibu. Taiket, Maya. Taiket, Bu. Kuda, kuda nika. Taiket. Oh, nggih. 250, Bu, sing ngelah, yang Bu, plus, Bu. Ampun, nang kénten, Pak. Niki, niki. Niki, yang almayin. Mayar bayar aja, eh. Bungut sih, kan. Yang ingat nawang. Udah kutang ci pis, eh. Yang ingat. Mulia. Sugra, Bu, niki, Bu. Nggih. Bu, maling, Bu, Bu, biasa, Bu. Adi maling. Jaman pis, Bu. Tiang nak nunas-nunas di jalan. Oh, ci. Mana awai, engko, biasa aja, Bu, masuk awai, ya. Karena niki gegaén tiangé bisa kadang-kadang 500 tali, kadang-kadang 300 tali. Ya, mak, anak uyang, Bu, ya, meng nai. Nah, niki konversasi tiang. Oh, konversasi apa? Apa kenapa orang? Pegaén tiangé. Profesi. Profesi. Apa profesi, Mbak? Ide-ide. Kéngkén niki pelih tiang ide-ide. Nah, paham ya, Mayang? Kan, Mbak. Tuh, Bong. Dong ngadén nganak ai. Mara nak kok kéné payas ja kadéna, kadéna sing lah apa. Ambil kéto. Tiang mah. Bu, pamit tiang, Bu. Nggih, pamit, pamit. Yos. Ya. Kéné rasan ikan iih, Yos. Milu ya ide-ide. Bos, Ci. Milu ya ide-ide. 500 mana? Oh, iya. Oh. Engkén nah. Lebih 500 ribu. Ya, oh, lewat Dinas. Nengil, nengil, siapa main? Mas. Suksma. Mang, ibu kemarin. Ibu kemarin sih, Mang. 500, 300 teman sih. Nah, ini, Mang. Taiket, Mang, sih. Ini, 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 ya. Ya, tot, Mang. Yo, ini lembut, nah. Nah. Ini.